kachingrum pahai nang ma? Khei kachingrum pahai nang ma? Inglong aso kachingrum pahai nang ma? Jakong langno pavir nang ma? Jakong langno pavir nang ma? Apor hisap lo pote itum arideng ni nerkep ni sirkep lansi apor dochot. Ilitum abangphutin ta chini. Parliament election, mate MP election ke India along ke kethenei a-election lo. Arting si anatthu pen neli hangpon paphrangpo. Regina Rongpipi, alangli Congress pen. Nanglitum kacharjulong pen lote pu vangphitphit seta jokpo. Borsing. APHLC pahai nang ma? Rat lamri akemang pahai nang ma? No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek lamati. Hemprek lamati. Rat kachingrum pahai nang ma? Rat kachingrum pahai nang ma? Rat kachingrum pahai nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Angtong Ingti pahai nang ma? Sar Angtong Ingti pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity. Than lap ni. Pusi itum kachethan ke dei. Pulo tangte halaso keche kebe a-vote kangthan abang ke nopak pen chokche. Kangsek lo ta apui the hui un-e. Dei, amatsi non abang ke Arnam itum aphan nangkapere kisi nangpilok amat laso kisi pen ingtip dak dak ingtip prup prup jo kebi ni. Choi bo don atum dei. Hei, lahei atum nangklem nangji abang ke. Lasi don marli atum, ilitum son jutkok pen pini arni an itum ke joining program jutjelang. Pulo dak ke kodaksi kerem try la. Dei, lasi ining theklong pen dolonang. Puna hodai kokji pu lake kalilo. Chithi donangpo lake. Ake joi ke na hodai kokkelo. Non Karbi Anglong arlo lapuson asong isi hini do neli amen pungtungtelo. La charibom asorkar along adung pu petun pen la Mengkalu ason la hem pulong pu chekoidun lemdet pu anongpi mene pu lake longlelo lake. Isi hini asong do Karbi Anglong arlo. Ha mentune pen ta la ruling sorkar alongsi pu chekoidun pen to nangpitha ti ho. Itum ta chohangbomlo jo. Chesongbomlo jo nangpitha puke. Lake longlelo lake. Pirthe along det longri kechepejok anta apran pen, avi pen, aphik pen, ang-i kibu pensi kachepelong. Komatne inglong arlok along ilong pen sok sulonglo ma? Ke det longri chepejokji pu asabi kipi ke dengbang avedetlo. Oh, chepejok nang pu dengbang avedetlo. La himsi cheton prongpranglo. Amat la election apor ke kranglinglo. Seta chepejok ne detlo. Isi atum lo lata, non kethanji alam abang lahelo, ilitum abang kamatha thirthip nangpo. Lapen hala Teron sangho inut kehai dolang ho, alangli thanver titi. Ke ma, kekroikre ma pu dolang mati di. Pupo, kekroikre abang dolang mati. Lasi, lapen nangtum ningjeje, alangli thanver titi. Ilitum along penang atum do. Dak aphu arlo kamatha kaprek, kaningje kaprek, mo pe lapen mo keberje kaprek. Aphu arlo kamatha abang APHLC. Oh. Dak angho pen nangbarpo Congress. Mo keberi BJP. Lason na do pu. Lapen nelitum vangrapet kethe keding atum pajirlo. Neli lam itum ke Sixth Schedule akitap emethang akhei longri Kacharjap aphan akitap dosi ilitum otansi ilitum aphan chobai lang pulote akam si avelo. Lasi kadokave aphanta nanglitum aphanta choningrilo, ning aklong pen nanglitum non nangkeleji MP election ilitum a-candidate J.I. Kathar aphan kisi arjan along pen ekdom ning aklong pen ber amat pai dada. Lalo neli ke la-an rio-e lang, amatsi lamthe ta la-ansi pajut pon-kokpo. Dei. Autonomous State! No Autonomous State! Sixth Schedule pangtang nangma? Sixth Schedule.